Mālō muʻa ʻetau toe maʻu e efiafi ko eni. Mālō e lelei ʻa Tonga kotoa pē. Pea ʻoku fiefia foki ke talitali mai kimoutolu ki heʻetau polokalama fakalotu. Pea mo e Cross Life and Word Ministry he efiafi ni. Pea mo e efiafi ni foki ko e efiafi Tūsite eni ko hono ʻuluaki eni ʻo ʻOkatopa, 2019. Pea ʻoku mau lau foki ko e koloa ʻa ʻetau tūʻuta lelei ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e māhina ko eni. Pea ko au foki Sione Fuahala ko e fanga fatongia atu. Pea ʻi he tafaʻaki ko ē ko Piliati Fuahala. Pea ʻi he tafaʻaki ko ē ko Lui Vaitaki. Pea hangē ko ʻeku lave, mau ongoʻi ʻaupito e māfana pea mo e fiefia, loto houngaʻia ke talitali kimoutolu ki heʻetau polokalama, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai ʻi he tapa fā ʻo e kolope, te ke meʻa mai he efiafi ni pe ko fē pē ha taimi. Kehe pē ke ke ʻilo, ʻoku mau talitali fiefia kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he efiafi ko eni te u hoko atu foki ʻetau polokalama, pea ko e fokotuʻutuʻu te tau kamata ha kiʻi hiva, pea te u kole foki kia Lui ke ne tataki kitautolu ha kiʻi hiva. Ko e kiʻi hiva ʻoku ʻamanaki mau hiva ai, ʻo pehē mai, ko e ʻOku ʻi ai ha kolo fungani. Ko e kiʻi hiva fakaʻofoʻofa ʻaupito eni, ʻoku ou tui ʻoku hanga pē he kiʻi hiva ʻo malangaʻi atu ʻa e fekau ʻo e efiafi ko eni. Kae kehe, te mau hiva atu e hiva ko eni, ke tau kau kotoa ʻi he, ke tau kau kotoa ʻi he fakafetaʻi, ʻi he efiafi. Amen, amen. ivi, feʻunga, ʻikai ke mau maʻu e mālohi. ʻOtua, mau kole ki he ʻAfiona, ke ke fakalea kimautolu ʻe Tamai. Haleluia. ʻOmai ha tāpuaki, ʻomai ha ivi mo e mālohi kiate kimautolu. Haleluia. Ke fai ʻaki ʻemau ngāue he efiafi ko eni ʻe Tamai. Praise God, praise God. ʻOtua, he ʻikai ke lava ha meʻa kae ʻoua ʻoku ke kau muʻomuʻa ʻemau ngāue ʻoku fai ʻe Tamai. ʻIo ʻEiki. ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau lotu he efiafi ko eni, ʻoku pehē hoʻo faitāpuekina kinautolu kotoa pē Tamai, ʻIo ʻEiki. ʻoku makatuʻunga ai ʻemau ʻi heni he ʻaho ko eni. ʻIo ʻEiki. ʻA ia ʻoku mamata mai ʻi he televīsone, fanongo mai ʻi he ʻea Tamai. ʻOku mau lotu ke fakaava ʻe he ʻAfiona e matapā. Fakaava e telinga, fakaava e loto kotoa pē. Ke lava ke fanongo mo ne maʻu ʻa e fekau, mo e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau lea ʻaki he efiafi ko eni ʻe Tamai. Tamai, tataki kimautolu, ke muʻomuʻa koe ʻemau ngāue he efiafi ko eni. Mau kole kotoa eni he ngaahi meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi Sīsū, ko ia pē ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Kiliati, kiate kitautolu he lotu, pea fiefia ʻaupito foki e talitali kimoutolu ki heʻetau polokalama, pea te tau hoko ai pē foki heʻetau folofola ʻo e efiafi ni, ʻoku ou tui ko e koloa mahuʻinga ia ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni, pea fakatokangaʻi foki ko e fakataumuʻa pē ʻo e kiʻi fakakaukau ʻo e polokalama ko eni ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei fakamoʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga koeʻuhi ke fakamoʻui ʻa e laumālie. ʻOku ʻi ai ha laumālie ʻoku ne meʻa mai he efiafi ko eni ʻoku ne fiemaʻu ʻa e moʻui kehe ke ne mahinoʻi, ko e moʻui ʻoku maʻu ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko e ʻuhinga tefito pē foki ia ʻemau ʻi heni, ke talaki pē ʻa e ongoongolelei ki Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. Pe ko fē pē ha taimi te ke meʻa mai ai. Ko e folofola ʻo e efiafi ni ʻoku hā foki ia, ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa ʻIsikeli, ʻIsikeli vahe 33, ʻIsikeli vahe 33, pea mo e veesi ko hono 11. ʻIsikeli vahe 33 veesi 11 ʻoku pehē mai, lea kiate kinautolu ʻo pehē, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, hangē ʻoku ou moʻui, ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he mate ʻa e angahala. Ka ʻi he tafoki ʻa e angahala mei hono hala ke ne moʻui, tafoki mai, tafoki mai mei homou hala kovi, he ko e hā te mou fie mate ai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Fakatokangaʻi ʻene konga kimui ʻo e veesi ko eni ʻoku talamai, tafoki mai, tafoki mai mei homou hala kovi, he ko e hā te mou fie mate ai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Ko e fakakaukau ʻo e kaveinga ʻo e kiʻi vahevahe ʻo e efiafi ni ʻoku pehē mai, ʻoku ʻikai fiemālie e ʻOtua he mate ʻa e angahala. ʻOku ʻikai ke fiemālie e ʻOtua ia ʻi he mate ko ia ʻa e angahala. Ko e fehuʻi ʻoku haʻu kiate kitautolu. Ka ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku mate ai e angahala, talanoa ki ai e folofola, ʻoku ʻi ai e tokolahi te nau ʻalu ki he feituʻu ko eni ʻoku ui ko heli, ē? Talanoa ʻa Sīsū ki ai e matapā ʻe ua, fou ai e faʻahinga ʻo e tangata, ko e matapā ʻoku fāsiʻi, talamai ko e hala ʻoku fāsiʻi, pea ʻoku ʻalu ai e tokosiʻi pē, ʻoku fakatau ia ki he moʻui, ē? ʻOku talamai ko e matapā ʻoku fālahi, ʻoku fālahi pea mo e hala, ʻoku fakatau ia ki he ʻaho, fakatau ki he mate, ē? Ko e fehuʻi kapau pē ke fiemālie e ʻOtua, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku ne kei fakaʻatā ai, ʻoku ne fakaʻatā ai ke mate ʻa e tangata, ē, pe ʻauha ʻa e angahala. ʻIkai te ne hanga ʻo taʻofi, pe te ne fai ha faʻahinga meʻa, ha faʻahinga meʻa te ne fai ke taʻofi ai, he ko e ʻa e ʻOtua pē ʻa e mafai ke ne fai e meʻa, ē, ke ne taʻofi, mo ne fakahoko. Ka ko eni ʻoku ne talamai ia ʻoku ʻikai ke fiemālie au he mate ʻa e angahala. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino mai pē ia, ʻe fai e mate ia, ʻe mate ʻa e angahala ia, neongo ʻene taʻefiemālie. He ko e natula foki ia ʻo e ʻOtua ia. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ko ē te tau lava mahinoʻi e foʻi fakakaukau ko eni ʻo e tangata. ʻA e ʻuhinga ko ē tau sio, tau mahinoʻi ʻa ʻene taʻefiemālie. ʻA e ʻuhinga ʻoku taʻefiemālie ai ʻa e ʻOtua, ē. ʻOku ou tui, sai pē te mou tātānaki mai pē. ʻOku ou tui ki he moʻoni ko eni, te tau lava mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku taʻefiemālie ai ʻa e ʻOtua, pea tau sio ki hono natula. Ē, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi hono natula. He ʻoku makatuʻunga ʻene taʻefiemālie, ʻo tau mahinoʻi ia, kapau te tau sio ʻo vakai, ke tau kumi ange ki he natula ko ē ʻo e ʻOtua, ē? He ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou ʻiloʻi he natula ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku ʻikai ke toe liliu. Ē, ʻoku taʻemalava ke toe liliu, pe toe motuki hono natula mo hono ʻulungaanga. Ē? Ko hono ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua mei he kamataʻanga, tau pehē mei ʻitāniti. He tau mai ʻoku ʻikai ha kamataʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko hono natula pē ʻoku ʻiate ia pē ia mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Naʻe ʻi ai hono natula, ʻoku ʻi ai hono natula ʻoku pehē ʻikai ke toe lava liliu. Ē? Talamai he tohi ko ē ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 17. Talamai ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai e fetoʻoaki, pe ko e ʻata ʻo e feliliuaki. Ē? Talamai he tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 13 veesi 8. Talamai ko Sīsū tatau pē ʻaneafi mo e ʻaho ni, pea ʻoku pehē pē ʻo taʻengata. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai leva ke toe liliu e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ke tau sio pē ko e hā e natula taʻeliliu ko eni ʻo e ʻOtua. Ko e hā hono natula. He ʻoku ou tui heʻetau mahinoʻi hono natula, ke tau lava ʻo mahinoʻi ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke ne fiemālie he mate ʻa e angahala. He manatuʻi ena ʻoku ou talanoa, kapau ʻoku ʻikai ke ne fiemālie, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ne taʻofi ai? Ka ne tuku pē ke ʻauha, ke mate ʻa e angahala. Ē, sai. ʻOku ou tui ko e meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga ke tau ʻalu pē ki he folofola. Ē? ʻI he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe 9, matangatanga. Selemaia vahe 9. Selemaia vahe 9 mo e veesi ko hono 24. Ē? ʻOku fakamatalaʻi ai e foʻi natula ko eni ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻomi pē au e kiʻi veesi folofola ko eni ke fakafofongaʻi ʻaki. ʻOku lahi ʻaupito ʻū folofola ia ʻi he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ke tau lava ʻo fakaofiofi mo ʻilo mei ai ʻa e natula ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou toʻo mai pē foʻi veesi ko eni ke fakafofongaʻi ʻaki. Ke tau sio ange ki he lau ko ē ʻa e folofola, ʻo felāveʻi mo e natula ʻo e ʻOtua. Fanongo. Selemaia vahe 9 veesi ko hono 24. ʻOku pehē mai he lau ʻa e kiʻi veesi ko eni, ko e konga ko ē kimui ʻoku pehē mai: Ko au ko Sihova, ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani. Ē? ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa. Sai, ko e foʻi ʻulungaanga eni ʻe tolu ʻoku tau sio, talamai he veesi ko eni. Ko e manavaʻofa, ko e ʻOtua ʻofa e ʻOtua ko eni. Ē? Ko e ʻOtua ko eni ko e ʻOtua fakamaau. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻOtua ko eni ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ē? Ke sio, ʻoku ou tui heʻetau hanga ʻo mahinoʻi e natula ko ē ʻo e ʻOtua, ʻe lava leva ke tau ʻiloʻi leva e ʻuhinga ko ē ʻoku taʻefiemālie ai. Ē? He ko hono ʻuhinga eni, ʻe tangata, ko e ʻuhinga pē ʻe sai ko ē ke tau ʻalu ki he folofola. ʻE pehē tokolahi ʻoku nau maʻu hala ki he natula ʻo e ʻOtua. Ē? ʻAki e fakakaukau ko eni, pehē pē ʻe niʻihi ko e ʻOtua ko e foʻi ʻofa ʻataʻatā pē. Ē? Sio, ʻe lava leva ke fehālaaki e sio ʻa e tokolahi. Pea lava pē ke fehālaaki mo ʻenau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e folofola. Manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua ko e meʻa ke tonu. Fehālaaki, ʻe lava pē ke iku e laumālie ʻo ʻauha heʻetau maʻu hala, ē? He ko ʻene hala pē, tau ʻalu ai pē meʻa hala, ʻo ʻalu hala ai pē, ʻo ʻalu ai pē ki he feituʻu hala, ē? Ke sio ko hono mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi e natula ʻo e ʻOtua. ʻUluaki, ko e ʻOtua ko eni ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe fehuʻia, ʻoku ʻofa e ʻOtua ko eni. ʻOku ʻofa e ʻOtua, ka kuo pau ke tau ʻalu ki heʻene potu. ʻIo, ʻio, ko hono moʻoni ia. Ko e ʻuluaki ko e ʻOtua ko eni ko e ʻOtua ʻofa. ʻAi, he ko e feʻofa pē, te si pana ʻalu atu ena. ʻIo, ko hono ʻuhinga ko ē ke tau sio ki ai, ʻilo, ʻuhinga ko ē ke fiemālie e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke, manatuʻi ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke fiemālie ʻene sio ki he ʻauha. Ē? Ke sio, ʻoku ʻikai ke fiemālie e ʻofa heʻene sio ki he ʻauha. Sione vahe 3 veesi 16, talamai naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ne ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ē? Sai, te tau toe foki mai Sione vahe 3 veesi 16, ko e veesi ʻaonga eni ia. Ka ko e meʻa ʻuluaki eni ke ʻilo moʻoni ʻaupito, kāinga Tonga, ʻoku ʻikai toe veiveiua pe fehuʻia, ko e ʻOtua ko eni, ko e ʻOtua ʻofa. Taʻehakutatau ʻa ʻene ʻofa, talamai ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke mole ha fuʻu laumālie. Sio, ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia, ka ʻoku talamai ʻoku ne kātaki fuoloa, ko e ʻuhinga ke tau hoko ʻo fakataumaʻu. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko hono ʻuhinga he ʻoku tuʻu maʻu ʻa ʻene ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, manatuʻi eni, ʻoku tuʻu maʻu mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ē, ke sio, ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ke tau sio ki he ʻOtua mo hono natula, tau feinga muʻa ke tau hanga ʻo toʻo ʻetau fakakaukau fakaetangata mei heʻetau fakakaukau ia ki he ʻOtua. Ē, ʻe Kiliati Lui, ko tautolu ē ʻe lava ke tau liliu. Mo tui ai. Ka tau ka ʻita heʻetau fānau, tau ʻilo, tau fānau. Ko ʻetau ʻita, tau ko e te u taʻi, pe hā. ʻOku lava pē ke liliu hotau loto, ē, ke vai hotau loto, liliu ʻetau fakakaukau. Pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku tau palōmesi ki ai ke fai, he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fai, ē. Ko e meʻa pē ke tau mahinoʻi ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau tauhi. ʻOku ʻikai ʻaupito pē ke taʻemalava ke liliu ʻa hono natula ʻofa, pea ʻoku toe ʻalu fakataha mo hono natula fakamaau, ʻikai pē ke lava ia ʻo toʻo. Ē? Ke sio ko e ʻuhinga ko ē pē ʻa e ʻOtua ʻoku taʻefiemālie, he ko e ʻuhinga ʻoku ʻofa ka ʻikai ke lava ia ʻo taʻofi ʻa e fakamaau. Ē? Mahino, ē? ʻIo, ʻoku ʻikai ke lava ʻo taʻofi hono ʻulungaanga fakamaau, kuo pau ke fakamaau e ʻOtua ia. Ē? Ko e hangē pē ko ʻeku talanoa meʻa pango pē he ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi fekau ʻave ko ē he ngaahi lahi e ngaahi lotu he ngaahi ʻaho ni. Hangē ʻoku tanu hifo ki lalo e fakamaau ʻa e ʻOtua, kae ʻohake pē ʻa ʻene ʻofa. Pea ʻoku make sense, ʻoku mahuʻinga ia ke tau ʻilo ʻa ʻene ʻofa. Ka ʻoku hanga, manatuʻi ko e poto kākā e tangata. Ne feinga ke ʻufiʻufi ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua, ke feingaʻi e folofola ke ongo lelei. Ke hangē ko e hā ʻenau fakakaukau, ē, ke tokakiʻi mai e kakai ki heʻenau siasi, kae tanutanu pē ʻa e moʻoni, he ko e moʻoni ʻoku fiemaʻu ke malangaʻi kakato. Fiemaʻu ke tala ʻene ʻofa, pea tala mo ʻene fakamaau, ka lava ke tau mahinoʻi e ʻuhinga ʻoku taʻefiemālie ai e ʻOtua. Ē? Ko e ngaahi ʻikai pē ke toe liliu e ʻOtua, ʻikai ke toe liliu e ʻOtua. Kuo pau ke fakamaau e ʻOtua ko eni, ʻe kāinga Tonga. ʻUhinga pē ʻoku mau ʻi heni ai. He koeʻuhi ko e fakamaau e ʻOtua ko eni kuo pau. Kae fakafetaʻi ko ʻene ʻofa. Ko ʻene ʻofa kapau ke meʻa mai, ke lolotonga meʻa mai he houa ko eni, pe ko e hā e tūkunga hoʻo moʻui. ʻIkai ʻaupito ke mau ʻi heni ke mau fakafuofuaʻi atu pe ʻoku ke ʻosi fakatomala mo ke tafoki kia Sīsū, hangē ko e folofola. Pe ʻoku teʻeki ai, pe ko e hā e tūkunga ʻiate koe, kehe pē ke ke manatuʻi e moʻoni ko eni. Kuo pau ke ʻomai koe ki he fakamaau, kuo pau ke tau fehangahangai mo e fakamaau ko ia ʻa e ʻOtua. Ē? ʻE sio, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fiemālie ai e ʻOtua, ko e ngaahi, ʻoku ou tui ʻetau mahinoʻi ko hono ʻulungaanga, te tau lava leva ʻo mahinoʻi, tā ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke fiemālie ai e ʻOtua, he ʻoku ʻofa, kuo pau foki ke toe fakamaau. Ē? ʻOku mahino ngataʻa foki ke tau sio, he fakakaukau fakaetangata, ko e hā e ʻOtua ʻofa, ko e hā e toe fakamaau. Ē? Ko hono maumau he ko e ʻOtua ʻoku pehē hono natula ʻaʻana ia. Ē, ko e ʻOtua ʻofa, ko e ʻOtua fakamaau. Sai, ʻoku sai meʻa kamata ki lea mai. Te tau sio ki he kiʻi kaveinga ko, ko vakai ko e kiʻi kaveinga, ʻikai fiemālie e ʻOtua he mate ʻa e angahala. Ko ia. Ē? Aʻu ē ki he angahala, ʻosi tō, ʻoku nofo ē, ʻosi nofo ia e angahala. Ko ia. ʻOku kei vivili atu pē ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia. ʻOku kei vivili atu pē ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ē ʻoku lolotonga nofo. Ko ia. Lolotonga ʻi he angahala. Ko ia. ʻOku ne kei fakaʻamu pē ke liliu mei ai. Ke tafoki mei ai. Ko e ʻuhinga he ʻo fakamatala ko ia, ʻa e fakakaukau. Ko e ʻuhinga foki ia e folofola. Ko ia. Ē, ko e ngāue ʻa e folofola. Ko ia ia ʻoku ne fai ko hono tala atu ki he kakai, ē, mo e fakahā mai kia tautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku totonu ai ke tau fakatomala, totonu ke tau tafoki. Ē, ko e lau ʻa e folofola tau mai ke tau mate. Ē. Pea ko e tui ko ia, hoko atu ki ai, ka ko e ʻuhinga pē ia fakamatala. Mālie e anga ko ē ako, mo ne fakahinohino, mo ne tala, mo ne kei fakatokanga mai kia tautolu. Ē, ʻo e ngaahi taimi naʻa tau tō ki he fuʻu vanu ko ia. Tōmui. Ē, kuo tōmui. Ka kuo ne ʻosi tala mai pē. ʻOsi pehē mai pē ki he angahala. Tafoki. Kei anga pē matapā kiate koe, ke ke tuʻu ʻo tafoki. Fakatomala, tafoki. Ē? ʻI he tau kei nofo pē he angahala, ʻoku kei anga, ʻoku kei fakahinohino, ʻoku kei fakatokanga mai pē folofola. ʻO tala pē kia tautolu, ʻoku kei taimi pē tautolu, tau kei nofo ʻetau moʻui he ngaahi mālie ʻo māmani ko eni. Ke tau tafoki, ke tau fakatomala, repent, ʻo tafoki mei he angahala ko ē ʻoku tau nofo ai. Ke tau maʻu ai moʻui, hangē pē ko e lau ʻa e folofola ko eni. Ka ke foki, hangē pē ko ʻetau talanoa ko ē, ka ko hono fakaʻofoʻofa ē. Ke sio ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa. Pea ʻoku fai leva he ʻOtua e meʻa ʻo fakatatau ki heʻene ʻofa. Ē? Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku ne fai fakatatau ki heʻene ʻofa, ko ʻene ʻomai hono ʻAlo. Ē? ʻilo ʻalu, ke siʻi ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e hā, ʻe kei manatuʻi, ʻe kei fai pē fakamaau. Ke sio? Kuo pau ke tuʻu e fakamaau ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke hoko. Ka ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua, siʻi fakaʻofoʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Manatuʻi, ʻikai ke lava ha taha ke ne hanga ʻo liliu ʻo violate ʻa e natula ʻo e ʻOtua. Ē? Neongo ʻe ʻikai ke tau loto ke tau ʻauha mo ʻi ai e feituʻu ko heli, ko hono moʻoni ʻikai ke tau lava ʻo liliu ai e ʻOtua. Ē? Tuʻu maʻu pē ʻOtua. Tuʻu maʻu pē ʻOtua. Ko hono ʻuhinga foki ʻoku tau malangaʻi. Ke tau ō mai kotoa tukulolo he ngaahi fai e finangalo ʻo e ʻOtua ia. ʻE tuʻu e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻe toe lava ʻo fakafekākeʻi, ē? ʻE lava ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi ʻa e natula ʻo e ʻOtua, neongo ai ʻetau taʻeloto ki ai. Ē? ʻOku ʻilo ko e faʻahinga pē ke nau loto ke nau tui ki ai. Ē? Kapau te tau sio ki he kamata. Ko ia. Hono ngaahi tatoʻi, naʻe ngaahi tatoʻi ʻOtua ke tau haohaoa. Ko ia. Ka ko tautolu pē naʻa tau maʻu ʻo fehālaaki ko ē ʻo tau ʻa e maʻu ʻa e angahala mo e mate. Ko ia. Ko tau foʻi ko tau. Ko ia. So ko e pea toe ʻofa, ka fai pē, fai pē, ʻofa toe tuku mai. Fai pē. Toe pekia ko ʻo tuku mai ke ʻi ai e faingamālie kia tautolu. Ke tau tuku mai ke, he ʻikai ke ne finangalo, ke tau ngaahi tautolu ke tau haohaoa, ke tau meʻa. Ka ko tautolu pē naʻa tau. Ko ia. ʻĒmeni, ʻēmeni. Ko ia. Ka ko Malia naʻa nau kiʻi laulau e toki na ʻIsitelī. Ko ia. ʻOku lave pē ki he kakai angahala. Ka toe lave pē ki he kakai ʻoku māʻoniʻoni. Ko ia. Naʻa nau ʻi he māʻoniʻoni. Pea ʻoku nau ʻi he foki ʻa nautolu ʻo angahala. Ka pehē nautolu ʻe sai pē ʻa nautolu. Lahi ʻa māʻoniʻoni. Ko e momeniti pē ʻo angahala ʻo ia teksi. Ko e foʻi meʻa ʻe fai, tafoki ʻo fakatomala. Ko e tui ko e hape ki ko, ka ko e toe mālie, toe mālie, toe mālie. Ko e anga e faʻunga, e faʻunga. ʻIo. Ke ʻofa e ʻOtua ia, ko tautolu ni fai ka tangata fai. ʻAlu hono step forward. ʻIo. ʻIo, ka ko e hangē ko e kau angahala mo e kau māʻoniʻoni. Naʻe pehē pē kau māʻoniʻoni, mau kiʻi fai hala mautolu māʻoniʻoni mautolu te ne kava pē. Ko e momeniti ko ē fai hala, ka hoko mai taimi ka ko, te ke ʻalu ko ē, ʻe kau angahala. ʻIkai ke foki ko e foʻi tafaʻaki ko ia, ʻa e ʻuhinga ki ha faʻahinga moʻui ʻoku ne nofo he angahala. Toe foki ʻa ʻene moʻui ʻo nofo he angahala, ē. Ko hono moʻoni ʻoku tau tō, ke ha taha pē tau tō. Ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻuhinga ko ē ʻene ʻofa ʻo ʻomai ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku talamai, kapau te ke vete hoʻo ngaahi angahala. Sio? Ko tautolu ko ē kakai māʻoniʻoni, kakai ko ē kuo ʻosi tali ko Sīsū. Ko ʻetau ngaahi ʻetau fononga fakaʻaho, ko ʻetau hanga hake ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi, ke sio, hanga hake ki he meʻaʻofa ko ē naʻa ne ʻomai, he ʻuhinga ko ʻene ʻofa, ʻaloʻofa mai kiate au, ʻe fakamolemoleʻi au. Tau talamai ʻe hanga ʻo fakamolemoleʻi kitautolu ki he māʻoniʻoni. Ke sio, kae lava ke ʻomai ha mālohi foʻou, ke lava ke tau toe tuʻu hake, ke hoko atu ʻetau fononga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau tō, ka tau nofo ai. He ko ʻene haʻu pē angahala ʻo mālohi mai kuko kita. ʻE aʻu leva ke tuʻu mai ko ē ha lau, ko e maʻu kita he angahala. Fefeka hoto loto, naʻa ʻoku te kei lau pē kita ko e Kalisitiane, ka ʻafio mai ʻOtua ʻi hoto loto kita ʻoku ʻosi ʻofa he angahala, ʻoku ʻosi manako ia he angahala, ʻoku ʻosi nofo ia, pea ʻoku ikunaʻi ia he angahala, ē. Pea ke ʻoku tipeita pō foki e meʻa ʻe fakahā ke nau talamai, ʻoku ʻikai ke toe lava, hangē ko e Calvinist, ē. Nau talamai foki ʻe nautolu ia, kapau te ke, ʻoku ʻikai ke, ʻoku taʻemalava ia ki he tangata, ʻa ia ʻoku ʻosi tali ʻa Sīsū ke toe foki ʻo nofo ʻene moʻui angahala, ē. Pea meʻa ʻenau lau. Ka ko e kiate au ia, ʻoku ou tui au ʻoku malava. ʻOku malava ki he tangata he ʻuhinga ʻoku fakatokanga ko ē folofola, ke tau tokanga, ke tau ʻā mo tau tokanga, he kapau te tau taʻetokanga, ko e ʻalu fakaheihei ʻetau moʻui, ʻo ʻalu ki he meʻa hala, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku maka e angahala, ē? ʻOku maʻu kitautolu he angahala, ko e tuʻunga fakatokanga ko ē, ko e ʻuhinga ki he tohi ko ē. ʻOku talamai ko ē ki he meʻa ko ē. Ka ke ka tau foki ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, tele ʻofa ʻa e tangata, ē? Ke sio, tele ʻofa pē ʻOtua ia, ko e ʻuhinga he ko hono moʻoni kuo pau ke ʻilo ʻOtua kuo pau ke fakamaau. Ē? Kuo pau ke fakamaau ia, he ʻikai ke toe lava taha taʻofa. Ko e ʻuhinga fai ʻe he ʻOtua hono lelei taha, ʻomai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke lava ke moʻui ai e faʻahinga tangata. Ē? Ke ʻuluaki, ʻikai ngata ai, meʻa ʻe taha. ʻUhinga ʻoku ou tui ko e kiʻi fiemālie ʻa e ʻOtua, ko e taha eni ʻo e ʻuhinga, ʻi he ngaahi ʻuhinga ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai. ʻOku ʻilo ko e feituʻu ko hē. ʻOku ke fesi, ko e hangē pē ko e talanoa, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi kautaha lotu ia ʻoku nau feinga nautolu ke fakaʻikaiʻi ʻa heli. ʻA heli ia. Ka ʻoku manatuʻi eni, ko e meʻa ʻe taha ke tau ʻilo. Ko ʻetau ʻilo ko ē ʻa heli, ko ʻetau ʻilo pē meia Sīsū. Ko ʻetau ako tonu pē meia Sīsū, naʻe ʻikai ke tau fanongo talanoa nautolu ia ʻi ha toe sōsi kehe, ʻetau ʻilo ʻa heli, ko ʻetau ʻilo hangatonu pē meia Sīsū. Ko Sīsū pē taha ʻoku ne ʻomai totonu kia nautolu ʻoku moʻoni ʻoku ʻi ai e feituʻu ko heli. Ke sio, ko e hā e natula ko heli, ko e mamahi taʻengata. Ko e tau pehē ko e mamahi taʻengata mahalo ko e fakalea totonu ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke fiemālie ai ko ē ʻOtua, taha ia e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fiemālie ai ʻOtua he mate ko ē ʻa e angahala, ka ʻoku ne kole mai tafoki mai muʻa. Tafoki mai muʻa, tafoki mai, ko e hā te ke fie mate ai, fanongo ki he foʻi lea, ko e hā te ke fie mate ai. Ke sio, ʻikai ke ngata ai, ko e meʻa ʻe taha ko ē, kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ki māmani ke tauʻatāina ʻetau fili. Ko e free will, fakalea fenani. Pea ʻa hangē ko e talanoa, tipeiti foki ʻa e ngaahi lotu ia. ʻIkai pē ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha tauʻatāina ʻetautolu ʻetau fili. Manatuʻi ko e talanoa ko eni, lahi ʻilo ki he meʻa ko ē. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lotu ʻoku pehē nautolu ia, ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo puleʻi hoʻo fili. Mahino, ʻosi fili he ʻOtua e faʻahinga ki hēvani. ʻOsi fili pē ʻOtua e faʻahinga ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai ke tui, ʻoku ou tui e fakatau ke foki. Ko e foʻi folofola ko eni, ʻoku ne fakamahino mai kia tautolu, ʻoku mahino mai ʻoku fai, ʻoku tauʻatāina ke tau fili. Fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua, tafoki mai, tafoki. Ha meʻa ko ē te lata pē ʻOtua fai mo fakatafoki mai. Sio? Ko e fuʻu ʻOtua mālohi ē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne kole mai pē, tafoki mai, tafoki, ko e hā te ke fie mate ai. ʻA ia ko e hā ko ē, he ʻoku ʻikai ke pule ʻOtua. Ke sio, ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko ʻetau talanoa ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻetau talanoa ko eni ʻoku taʻemalava ʻOtua ke ne pule. ʻO kapau ʻe pehē ʻOtua ke ne pule, ke ne pule pē ia. Ko ia ʻoku ʻoʻona tautolu. Ka ʻoku ne ʻomai, ko hono ʻuhinga ʻoku ne ʻomai kia tautolu ke fai ʻetau fili. Pea ʻoku sio mai ʻOtua ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia, ʻosi filifili ʻe tautolu e mate. Teketeke fili ʻe tautolu, vilovilo nautolu he hala. Se hala ʻe fakatau ki he ʻaua. ʻA ia ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē, hangē ko e meʻa mai ʻi he efiafi ni. Ko e hā e tōʻonga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui ko ē, ke ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. ʻOku ʻikai ke ʻosi hoʻo faingamālie ʻo koe. Ke ke tāpuni e matapā ia. Kapau ʻoku ke fanongo mai mo ke vakai mai he efiafi ni, ko e fakaʻilonga ia ʻoku ke ʻi ai pē hoʻo faingamālie. Ke ke tafoki kei taimi. Tafoki kei taimi muʻa e tangataʻeiki, fineʻeiki, he efiafi ko eni, ko e ʻuhinga ʻetau ʻalu pē ki he moʻoni e folofola, kuo pau ke fakamaau ʻe koe ko eni. Fanongo, Sione vahe 3 veesi 16, te u toe lau atu pē. Naʻe ʻofa pehē ʻOtua ki māmani, ko e ʻuhinga naʻa ne foaki mai hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui mo pīkitai kiate ia. Ke hā, ke ʻoua naʻa ne ʻauha. Ke ʻoua naʻa ne ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ke sio, ʻa ia ko e foʻi lea ko e ʻauha ko hono moʻoni, ʻe hoko e ʻauha ia, kapau he ʻikai ke tafoki. Kapau he ʻikai ke tafoki, ko e ikuʻanga e fononga, ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga tangata, te nau iku leva ki he meʻa ko ē ko e ʻauha. Ko e lau ia ʻa hai, ko e lau ia ʻa e folofola. Ko e mālie e foʻi fakalea, ē? ʻA ia pehē ko e, ki ha taha pē, ē? Ki ha taha pē. ʻA ia ʻoku tau ʻomai leva ʻetau foʻi kaveinga ko ē he ʻaho ni, ē? ʻA ia ʻoku ke pehē mai ia ke haʻu pē faʻahinga ko ē, haʻu pē kau māʻoniʻoni, haʻu pē. Ha taha pē, taha. ʻA ia ko e talamai ia, ʻa ia angahala, angahala, ē? Tuku ia, tafoki, fakatomala, ē? ʻOku ʻikai ke toe pehē mai ia ke haʻu pē faʻahinga ko ē, kuo ʻosi tali ʻe he ʻEiki, ʻikai. Lolotonga pē, lolotonga kau angahala, ʻio, ē, ke fai atu pē kole. ʻO kau ai pē mo e kau ʻosi tali kuo ʻosi ʻio. He tau ʻilo, tau ʻilo pē. He faʻahinga ʻosi kamata ʻalu atu e fakahala. ʻOsi kamata ke fai atu e lau fakatafa atu e ʻalu mai. Ko e foʻi fekau tatau pē, ē? Ko e foʻi fakatokanga, ʻio. Tokoua, tuofefine, tafoki mai. Ē? Tafoki mai, he kei taimi. Kei taimi. Kei taimi. Ē? Fanongo ki he lau ʻa e folofola, ʻAisea vahe 55, veesi ko hono 6 pē mai. Ke mou kumi kia Sihova, lolotonga ʻoku faʻa ʻilo ia, ui kiate ia ʻi hono kei maʻu ia. Ui kiate ia ʻi heʻene kei taimi. Talamai ke tau kumi kiate ia, lolotonga ʻoku faʻa ʻilo ia. Ko ʻetau faingamālie pē ia ʻa tautolu. ʻOku ou tui ko e taimi ia ke tau toe tuʻutuʻunoaʻi ai, pe ke tau toe toloi ai ʻa e foʻi decision mahuʻinga ko eni, ko ʻetau tafoki. Ko hono moʻoni ʻi ai e tō, ʻa e tafoki, fakatomala, you know. ʻIo, ko hono moʻoni ʻo ia. Ko e pehē, tau ʻalu ko eni ke tau haohaoa pē. ʻE fai e tō, ko hono moʻoni ʻo ia. Ka ko hono fakaʻofoʻofa e moʻui ni, hangē pē ko e lau ko ē ʻa e ʻuluaki Sione vahe ʻuluaki veesi 9. Talamai, kapau te ke pehē ʻoku ʻikai ke haʻu angahala, ʻoku ke lohiakiʻi ʻe koe koe, pea ʻoku ʻikai kiate koe moʻoni. Ka ʻoku talamai leva, ka kapau te ke vete hoʻo ngaahi angahala. Sio, ʻoku moʻoni mo angatonu e ʻOtua ke fakamolemoleʻi hoʻo angahala, pea ke fakamolemoleʻi foki koe mei he taʻemāʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Sio? ʻA ia ko hono moʻoni ʻa ia, ʻoku tatali mai e ʻOtua ke ne fai e fakamolemole. Ko tautolu ia, ko tautolu ia ʻoku tatali mai ai e ʻOtua. Lui, tau ʻai muʻa ki he foʻi hiva ni, ʻoku ʻosi kiʻi ngalo ia tautolu ʻetau hiva. ʻIkai ke ngalo ka tau kiʻi māfana ʻetau fakamatala. Tau ʻalu pē lea, ʻo toki hiva pē, meʻa, ka tau ʻai leva ki he foʻi hiva, kiʻi fakavahaʻa lēsoni ʻaki ʻetau meʻa. Ka tau toki foki mai ki heʻetau kaveinga fakaʻofoʻofa ko eni ʻo e efiafi ni, ē? Tafoki mai, tafoki mai. Ko e hā te ke fie mate ai ʻi hoʻo angahala? ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻoku fiefia mai foki ke talitali fiefia mai kimoutolu ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Pea ʻoku ou fie fakamanatu atu ai pē ko e polokalama foki eni ʻe hoko pē ia ʻi he Falaite ko ē kātaki. ʻI he Tūsite kotoa pē, ʻi he taimi tatau pē ʻi he 8 efiafi. ʻA ia ko e taimi ʻa Tekisasi ni. Pea kole atu ai foki ke share. ʻOku ou tui pē ko e meʻa mai, fakaʻamu pē ke ongo ki ho loto. ʻIkai toe ha fekau ia ʻe mahuʻinga hake, ka ko e fekau ʻa e ʻOtua mo ʻene folofola. Pea fakamolemole mei he lea pehē, ʻoku taimi ʻe taha ʻoku tau nimo mo vaʻe tautolu ke share atu e kiʻi meʻa, ē? Ke share atu, ke fai ha kiʻi kātoanga, tau share, tau share. Ka ʻoku tau taʻetokangaʻi pē tautolu ia e fuʻu meʻa mahuʻinga, ē? ʻOku faʻa maʻu pē loko taha toko 100, ē? Tau share, ʻave pē moutolu pe nau ongo lelei e meʻa ʻoku tau ʻoatu, pe ke nau saiʻia mai ai, pe nau feia. Faʻa maʻu pē moutolu pe ʻo hanga toko taha kotoa ʻave, share, ē? Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui ki he moʻoni ko ē. ʻOku ou tui ki he moʻoni ko ē. ʻE ʻi ai e ʻaho, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ai. Ē? ʻE ʻi ai e ʻaho te tau fakamoʻoniʻi ai hono mahuʻinga e fekau ko eni. He ko e fekau eni ia ko ē, ʻe makatuʻunga pē ai ʻa e aʻu e fenani ki hēvani, mo fai ki heli. Ē? Ka kapau ʻe tukunoaʻi e fekau ko eni ʻoku tau feinga atu ki ai, ʻikai ko e siasi, ka fua e tau heni ʻe toki tukuaki e siasi mo e tangata, kātaki ke fakamolemole ala. ʻOku mau ʻi heni mautolu maʻa homau loto pea tonu ʻa e tūkunga fakakaukau ʻoku mau nofo ai. Ko e ʻoatu pē ʻo e lelei fakamoʻui, heiʻilo naʻa ʻafea ho loto. Te ke toki ʻilo hono lelei he ʻaho ko ia. Taimi ko ē te ke aʻu ai ki hēvani. Tonga ʻena ke lele mai. Lele mai mo. Ka mau kiʻi fakahua pē ki ha meʻa he hēvani. Ka ʻoku ou tui te ke hūfanga ia, te ke toki sio leva pea ke vakai, pea ke pehē, siʻi taimi moʻoni naʻa mau faifekau mo e tangata. Tā naʻe maumau taimi e fuʻu meʻa ko ē naʻa mau ʻuhingaʻi ha māmani. Mālō mo e folofola naʻa nau ʻomai. ʻOku ʻafea ho loto, ʻe fakahaofi ho laumālie. Ko eni ʻoku ou fiefia ai he māmani, ē? ʻOku ngali, ʻoku ou tui mahalo ko e lea totonu eni ia. ʻE ʻi ai e laumālie ia, ʻikai ke ʻilo pe ko e tuʻo fiha ʻi hoʻo meʻa mai ki he ngaahi polokalama. Mahalo pē naʻe tukunoaʻi, naʻe uike kuo maliu atu. Fēfē ke ʻoua naʻa ke tukunoaʻi e fuʻu polokalama ko eni, ē? Haʻu ne ʻilo naʻa ko e faingamālie fakaʻosi pē eni. Kae kehe foki, ko e anga ia e meʻa. Kae kehe ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku comment mai he Facebook. ʻIkai ke u fuʻu vakai lelei atu lui, hangē ʻoku ʻasi mai te fuʻu he tau meʻa. Ka ko e ʻama ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tau pē ke mou ʻilo, ko mau heni pē ko e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻataʻatā pē ʻoku tuʻunga ai mau heni. ʻĒmeni. Ne laveʻi ʻemau moʻui, ʻo mau ʻilo ʻene lelei e moʻui ko eni, ʻoku fiemaʻu ia ke vahevahe atu. ʻĒmeni. Fiemaʻu ia ke tala atu, ko e moʻoni, e moʻoni e moʻui ko eni, hono lelei ʻi māmani, pea kapau ʻoku pehē hono lelei ʻi māmani ʻo e tangata, ʻoua noa ia e meʻa ʻoku tali mai, ē? ʻOua noa ia e fuʻu pale ʻoku tali mai, e kolo ʻoku ui ko hēvani, ē? Hangē ko e lau ʻa e kiʻi hiva, ʻoku ʻi ai ha kolo fungani, ʻoku ui ko hēvani, ē? Haleluia, haleluia, ē? ʻAno ʻi he kiʻi lau ʻa e kiʻi foʻi hiva, sio, talu ko eni ʻo sio ko e kiʻi foʻi tau ʻa e kiʻi foʻi hiva, ē? ʻE ʻaho te tau hiva fiefia. ʻĒmeni. Ke ʻilo he kakai kotoa pē. ʻIlo he kakai. ʻO māmani, ē? ʻA e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOku fai ki he kakai. ʻA eni ʻoku nau tali e ʻEiki. ʻA eni ʻoku nau fanongo pea nau fakaava honau loto ki he ʻEiki, ē? He ʻoku ou fononga ki Selusalema foʻou. ʻĒmeni. Te ke lau e kiʻi foʻi hiva, ko e tangata ko Sōipo, e kiʻi foʻi hiva mālie, ē? Te ke lava ki ai. Ē? Te ke lava ki ai, ke hā, te ke lava ki ai. Ē? ʻA ia ko e hā? ʻA Sīsū. Hoʻo fananga foʻou, ē? ʻAupito. Mālie e meʻa, ē? Tau hiva ko, fai pē fakamatala pē kau. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko e ʻOtua pē ʻoku fiefia lahi taha e hao ʻa e fonua. Ē? Hao ʻa e mo kakai. ʻIo. Ko e fiefia lahi taha ko e. Ko e ʻaonga ʻene ʻofa mo ʻene fiefia mo ʻene ʻofa mo ʻene. ʻA ia ko e tau fale, ē? Ko e. Angahala, tafoki. Tafoki, tafoki, tafoki. Ke ʻilo pē, ke ngata ai ʻo tangata. Hangē ko e kaveinga naʻa tau fokotuʻu he ngaahi uike kuo maliu atu. ʻOku ʻunuʻunu ʻa māmani ia ke ʻosi, ʻoku talanoa moʻoni mai. ʻOku ʻalu ʻa māmani ke kovi ange e meʻa kotoa. ʻAlu ia ke kovi ʻaupito ʻa e meʻa kotoa. ʻOku tui hangē naʻa ku kiʻi faʻa lave pē ki ai, ko e sio hifo e state ʻe taha ʻi ʻAmelika ni. ʻOku ʻai eni ia ke taʻefakalao, kapau te ke pehē ko e keo ʻo poi, ē? He naʻe toe suku ai ke tuku, suku lau ke meʻa ko ē ko ē. Ko e Antichrist ko e fakafepaki ʻOtua ko ē, ʻa e ʻulungaanga ko ē tangata. Ke ʻalu ko ē ʻulungaanga e tangata. Ke ʻalu pē ke kovi ange. Ko e hā e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻuhinga ko e tangata mo e fefine. Ko e meʻa ke tuku ʻo te ui taha taha ko e tangata, ʻo te ui taha ko e fefine, ē? Ka ui pē ko e X ko e hā, masi meʻa ʻo e tangata. Kuo faikehe ʻa māmani. Kapau te tau muimui ki he meʻa ʻa e ʻOtua, ʻe ʻi ai e faingamālie. Ko tau hā, ka tau ʻalu ko ē tautolu ko ē ki he kau meʻa. Pau ke tau tokanga tautolu ia. ʻAi ko tautolu pē te tau fakaʻauha tautolu. ʻIo, ko e tala mai pē folofola e fakatokanga. Tala mai te tau mavahe mei māmani, ē. ʻOua naʻa tau tokanga mo tau ʻofa ki māmani, ē. Tala mai Sīsū, ke ʻoua naʻa tau tokanga mamahi ki he ngaahi meʻa ʻa māmani, ka tau faʻa leʻo, ka tau faʻa lotu. He ko e ngaahi meʻa ko eni te ne hanga ʻo taʻofi tautolu mei heʻetau tokanga ki he ʻOtua, ko ʻetau tokanga ko ē ki māmani, ē, tokanga ko ē ki māmani. Naʻe faifai pē ʻo hū mai ʻatamai ko ē māmani ia, ʻo haʻu ia ia ʻo liliu ʻetau fakakaukau ko ē fakaʻotua. Ka ʻi he tangata ʻo fakatokangaʻi ko fuoloa hono puleʻi ʻe he ʻatamai ʻo māmani ia hotau ʻatamai, ē? Ka ke te tau foki mai ki he fakakaukau ko eni. Koeʻuhi he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua kātaki. Ē, ko e hā ʻoku kātaki fuoloa e ʻOtua, ko ʻene ʻofa. Ē, ʻoku talanoa ki ai e tohi ko 2 Pita vahe 3 veesi 2. Folofola eni naʻa tau lave tautolu ki ai muʻa, ē. Ka ʻoku tala mai heni ʻoku kātaki fuoloa e ʻOtua kia tautolu, he ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke mole ha foʻi laumālie, ē. Ke sio ka ko hono ʻuhinga ia, ʻe lava pē ke maʻu hala ha taha ʻo ne fakakaukau ʻo pehē, ke sio, ko au eni ʻoku ou fai kolo pē au ia, ē? ʻOku ou fai pē au ia ē, mo ē, ka ko eni ʻoku ou moʻui lelei pē au ia, ē? ʻOku ou maʻu pē moʻui. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakaʻomi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻilo ʻe he tokotaha kotoa. Kapau ko e tuʻunga ko ē hoʻo moʻui, ʻoku nofo moʻui ʻa e mate, ē? Nofo he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Ē? ʻOku sio pē ʻo moʻui. ʻIo. Fakakaukau pē ʻo mate. ʻIo, ka ko e ʻuhinga foki ʻa e ʻOtua ē. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻilo ʻe he tokotaha ko ia, kapau ʻoku ʻiate koe e fakakaukau ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku kei fuʻu moʻui ai, ʻoatu ʻe he ʻOtua ha faingamālie. Ke sio, he tala mai ʻoku kātaki fuoloa e ʻOtua, ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ke mole ha foʻi laumālie. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sio, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e fekau, ke hū atu e fekau he efiafi ni, ke fakamahino mo taau ka ko, ʻoua naʻa ke polepole muʻa, ʻe pehē ʻoku ke kei moʻui pē, ke fai pē koe ʻa e angahala ka ʻoku ke moʻui pē koe. Meʻa ke ke mahinoʻi, ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua ha faingamālie. Ē? Manatuʻi maʻu pē foʻi moʻoni ko eni ko heli, taʻengata ē. Ē? Manatuʻi ʻoku ʻikai ke fiemālie e ʻOtua ke ke ʻalu ki ai. ʻOku fai ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ke fakahaofi koe mei ai. Ē? Hā fua e meʻa ko ia, ʻomai hono ʻAlo, ke sio. Pea ne kātaki fuoloa foki, ē? Sio ki he ʻOtua. ʻOku ngana pea taau mo e ʻOtua ko eni ia ke ne hanga ʻo fakaʻauha pē tautolu he tau angahala. Ē? He tala mai ʻoku tau fai angahala kotoa pē, pea tau tōmui mei he fakamaau. Ē? Tala mai ko e totongi angahala ko e mate. ʻOku taau mo e ʻOtua heʻene fai totonu ke ne fai e meʻa ko ē. Ka ko e hā? Koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ʻoku ne kātaki fuoloa. Ē? Kātaki fuoloa e ʻOtua, ʻa e meʻa naʻa tau lave ki ai, he kuo pau ke fai e ʻOtua e fakamaau. ʻOku ne kātaki, ʻoku ne kātaki ʻo ʻomai ʻa e taimi lahi, ʻa e faingamālie lahi kiate koe tokoua, ko e fefine, ʻe meʻa mai he efiafi ni. Koeʻuhi ke ke fakatomala, koeʻuhi ke ke tafoki, ka ke moʻui. Ē? Tafoki, tafoki, ka ke moʻui. Ē? Lau ia e folofola ko eni, ʻa ia ʻoku ou tui naʻa tau lave ki ai. Pea, ʻi heʻeku manatuʻi, ʻoku ou manatuʻi ange ʻetau kiʻi tokoua ki ai ki Tonga Fusi, ē? Fusi kapau ke vakai mai, ko Siosefa ʻoku faʻa kiʻi, ē? Comment mai tangata ʻetau ngaahi polokalama ko eni naʻa tau ʻosi. Tauange pē ke lelei pē tokoua, pea, koloa pē ʻoku mau maʻu atu, hangē pē ko e lau ko ē ʻa e ongo ʻaposetolo, ko e siliva mo e koula, ʻoku ʻikai ke maʻu atu he taimi ni, ka ko e huafa pē ko Sīsū Kalaisi. Ke ke moʻui. Ē? Tafoki kia Sīsū, tali ʻa Sīsū, ʻoua naʻa ke tokanga ki he fiefia fakataimi ʻo māmani, ko māmani ia, ko māmani ʻoku movete, ko e nofo fakataimi pē ia. Ko hono kiʻi fiefia ʻoʻona mo hono melie, ʻoku taimi nounou. Ē? Fakatokanga mai e folofola, ʻi heʻene ʻofa ʻoku ʻi ai e feituʻu ko hēvani, ko e fiefia ʻoku taʻengata. Taʻengata ai, ke tau manatuʻi maʻu pē, ko e moʻoni, ʻoku ʻi ai e feituʻu ko hēvani. Ko e feituʻu ʻe iku ki ai e tangata, ʻo kapau he ʻikai ke tafoki. Ē? Ka ʻoku ʻi ai ʻoku ke kei maʻu e faingamālie ke ʻiloʻi, ke ʻofa atu e ʻOtua kia koe. Ka ke fai ha laka ki he taimi ʻoku ʻikai ke moʻui ai. He ʻoku ou tui ko e fekau pē ki he tokoua ko eni, pea ki he Tonga kotoa pē, ke meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. Ē? ʻE Tangata? Praise the Lord. Amen. Sai, ʻoku ou tui ko e fehuʻi ia, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Pea ʻeke atu ʻa e taimi ni, ko e hā ʻeku meʻa ko ē ʻe fai? Ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai ke moʻui ai? Ke ʻiloʻi te u tāpuaki koe foʻi pō ni. Ko e meʻa ke ke fai ke ke moʻui ai, ʻi he faingamālie ko eni, ʻi he taimi ni pē, ke ke fakatomala, ke ke tali ʻa Sīsū. Amen. Ē? Ko e hā e fakatomala? Ko e fakatomala ko e tafoki. Ē? Ko e tafoki. ʻOku ou tui ki he moʻoni ko eni, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he fakatomala ʻo fakamoʻui kitautolu. Ka ʻoku hanga ʻe he fakatomala ʻo fakatafoki kitautolu, ke tau tafoki ki he tokotaha pē te tau moʻui ai. Ē? Ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau fie tafoki kitautolu ki ai kae ʻoua leva ke tau fakatomala. Ē, sio? Ko tautolu ē, ʻoku tau ʻalu tautolu he fakahalahā. Faʻahinga kotoa e tangata, ko ʻetau fononga ʻoku tau ʻalu tautolu ai. Nofo atu ʻa Sīsū ia ai. Pea ko e taimi pē ʻoku ou ongo atu ai e folofola, ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo lea atu ki ho loto, pea ko e ongoʻi leva ʻoku ʻi ai e fakatomala, ko e taimi ia ʻoku ou fie afe. Ē, ko e taimi ia ʻoku tafoki. Ka ko eni, ʻoua naʻa ke ngata pē ʻi hoʻo tafoki, ka ke tali. Ē? Ke tui kia Sīsū, pea mo e ngāue ko ē naʻa ne fai he kolosi. Hallelujah. ʻA ʻene pekia, ʻa hono telio ia, pea mo ʻene toetuʻu. Ke ʻilo talamai ʻe he folofola feʻunga ʻānoa ia ke ke moʻui ai. Amen. Ē? Hangē pē ko e lau e kiʻi hiva ko ē naʻa mau toki hiva atu ai. ʻIkai he ngaahi ngāue lelei, telia naʻa pōlepole ʻa e tangata. Ē? Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ko ʻene ngāue ʻana kitautolu. Ko koe ia mo au ko e fakamoʻui ʻataʻatā pē ia ʻe he ʻOtua. Ē? Naʻa ko e ʻuhinga tokua ko ia ʻoku kei tuai ai hoʻo fakamoʻui. Naʻa ʻoku ke kei fakakaukau koe te ke falala ki hoʻo ngāue, ka ke toe feinga ke tali ʻa Sīsū ʻi he foʻi taimi tatau. ʻI he taimi ko ē ʻoku ke fakafolofola ia. Fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke ke mahinoʻi, ko e fakamoʻui ʻe fai ʻataʻatā pē ʻe ia. Ko e meʻa pē ʻoku hanga mai ki ai e ʻOtua ko hoʻo fili, ko ho loto, ke ke tali ia. Amen. Ē, ke ke tui, ko e tali ko hoʻo tui. Tui kia Sīsū, mo e ngāue naʻa ne fai he kolosi ʻoku feʻunga ʻānoa ia. Pea ʻoku ke ʻilo, ki he taimi ko eni ʻoku palōmesi mai e folofola, te ne fakamolemoleʻi ho angahala kotoa pē. ʻE sio, ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia te ne taʻe fakamolemoleʻi. Pea ko e hā e lahi ho angahala? He ʻoku ou tui ko e taimi ʻoku hangē ha fakafeʻātungia, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau fie tafoki, ka ʻoku nau ilifia mo manavasiʻi, tokua ko ʻenau angahala ʻoku ngali fuʻu lahi. ʻI he taimi ko ē moʻoni ko eni. Ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻo fakatatau ki heʻene folofola. ʻOku ou tui ke ke loi mai ʻOtua ʻene folofola. Ko e momeniti pē hoʻo haʻu ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi, kuo ne hanga leva ʻo fakamolemoleʻi ho angahala kotoa. Ka ʻoku ʻikai ke ne toʻo pē ha konga kae tuku ha konga, kuo ne fakamolemoleʻi kakato ho ngaahi angahala. Amen. Sio, pea ke hoko leva koe ko e tangata foʻou. Ko e tangata koe ke toki moʻui, hangē pē ha tangata kuo toki moʻui ʻene ʻikai te ke ʻi māmani koe. Meʻa ʻoku ui ko e fanauʻi foʻou. Ē, ʻi he ʻaho ke tali ʻa Sīsū, kuo fanauʻi foʻou pe kuo fakafoʻou koe ʻe he ʻOtua. Hā leva e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua, te ne ʻoatu hono Laumālie kiate koe. ʻO tuku hono Laumālie ʻi loto ʻiate koe. Pea ke sio ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau fononga ai tautolu tangata Kalisitiane, fefine Kalisitiane, ko e ʻuhinga ʻoku tau tō ai pē ko ē mo tau hanga ki he ʻEiki, ʻo fakatomala, ʻo kole, mo vete kiate ia ʻetau ngaahi angahala, naʻa ko e Laumālie ʻoku ʻiate tautolu. Ē? Laumālie ʻoku ʻiate tautolu te ne valokiʻi tautolu. Ē? Te ne valokiʻi tautolu mei he taimi ʻoku tau fehālaaki ai, ke tau hanga ki he ʻOtua. Ē? He ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau hē mamaʻo mei ai. Amen. Sio, ko e taha ia e palani mo e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e ʻOtua ʻa ʻene ʻomai hono Laumālie kiate tautolu. ʻUluaki ke fakaʻilongaʻi koe, ke mahino ʻoku ʻa e ʻOtua koe, ua ki ai ke hanga ʻe he Laumālie ʻo tokoniʻi koe. Ē, sio, ko e ngāue maʻongoʻonga ʻoku fai ʻe he Laumālie, pea ko e meʻa ko eni ʻoku hoko pē ia ʻi he taimi ʻoku ke haʻu ai ʻo tali ʻa Sīsū. Ē? ʻIkai ke ʻoatu ʻe he ʻOtua hono Laumālie koeʻuhi ko e kau ki he siasi. Molemole ʻalā, ʻoku ʻikai ko e founga foaki ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e makatuʻunga ia ʻo e ʻomai e Laumālie, ko e ʻuhinga ko e kau ki he siasi. Pe ko e kau ki he Penitekosi, pe ko e First, pe ko e Assembly of God, ʻoku tau ʻi ai, pe ko e hā pē ha faʻahinga kautaha lotu. Ē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia mo e makatuʻunga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu hono Laumālie kia koe. Ko e makatuʻunga, koeʻuhi pē ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻoku ke haʻu koe ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, tokoniʻi koe, tataki koe he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ē? Tataki koe he hala ʻo e māʻoniʻoni. Te ne hanga ʻo liliu koe, te ne hanga ʻo fakafoʻou koe pea te ne hanga ʻo tataki koe ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ē? Pea ʻoku ou tui lahi ki he moʻoni ko eni, ʻoku taʻemalava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ha taha, ʻo teuteuʻi ʻo aʻu ki hēvani, pea taʻe liliu ʻene moʻui. ʻOku ou tui, ʻoku fetaulaki ʻa e fakamoʻui, pea mo hono liliu ko ē ʻatautolu, ʻoku na ʻalu fakataha. Ē? Ko e momeniti pē hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ha taha, ko e momeniti hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu e tokotaha ko ia. Ē? Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo liliu e tokotaha ko ia. Hoko e tokotaha ko ia ko e tokotaha foʻou. Pea fiemaʻu leva ʻe he ʻOtua e foʻi fakafoʻou ko ia ke hā? Ke ʻalu atu ko ē ʻo tuʻu? ʻIkai. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua e foʻi fakafoʻou ko eni, ke ʻalu pē foʻi fakafoʻou ko eni ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Aʻu ki he ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ʻene pule kiate koe. Ke sio, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Mahalo pē te ke fehuʻi mai, ko e lau ia ʻa hai, ko e lau ia ʻa e folofola. Ē, ko hono finangalo ia kiate kitautolu ia, ke tau moʻui he moʻui foʻou, ē, ke tau moʻui ai pē, moʻui ai pē he moʻui foʻou, ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ē, ko e fokotuʻutuʻu ia, pea mo e palani ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui kapau te u mahi ki he folofola, ʻoku sai ke tau taimi, toe pē kiʻi miniti ē, toe pē miniti ʻe 5. Halo pē ua lei, kapau ʻe ʻosi e taimi, ē. Ka ko e, kae kehe, tau toe recap pē ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ni, ʻa e talamai kiate kitautolu. Ki he tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai he efiafi ko eni, kapau te ke tafoki kia Sīsū, ko e faingamālie. Tafoki. Tafoki mai kia Sīsū, ka ke moʻui. Ko e hā e lahi hoʻo angahala, ko e hā e lahi ʻa e faʻahinga mafatukituki hoʻo moʻui, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ke ke manatuʻi ko e momeniti hoʻo tafoki mai kia Sīsū. Ne, te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi hoʻo angahala, fakamoʻui ho laumālie. Te ne hanga ʻo toʻo ange e mafasia, pea mo e mafatukituki, pea mo e fuʻu kavenga ko ē ʻoku ke fua holo ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke sio ko e taha ia e palani fakaʻofoʻofa mo fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua, ʻi he taimi ʻoku tau haʻu ai kiate ia. Ne hanga ʻo toʻo ange. Talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki atu ʻa e hā, ʻa e fiemālie ʻo e moʻui. Ke sio, talamai toʻo hoku haʻamonga, pea mou ako kotoa pē ʻiate au, he ko e anga vaivai mo anga. Ē? Ke sio, ko Sīsū Kalaisi, ko e tali ia. Ko Sīsū, ko e tali ia, ʻoku ke kumi ki ai he efiafi ni. ʻE fakafetaʻi ki he ʻOtua, he hangē ko e lau ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻalu hake ki he langi, ke kumi ki ai, fekeli mo fekumi ki he langi pe ko e tau ʻalu hifo ki lalo fonua, ke kumi ʻa Sīsū. He talamai ko fē ʻa Sīsū, ko Sīsū ena, ʻoku ofi atu he tafaʻaki. Ko fē pē ha feituʻu ia ʻoku ke meʻa mei ai he efiafi ko eni, tuku ke u tala atu kiate koe e moʻoni ko eni. Ko e faingamālie ʻoku ʻiate koe. Ko e fili ki he moʻui mo e mate, hangē ko e lau ʻa e folofola, ko e fili ia ʻaʻau. ʻOku ʻiate koe ke ke fili he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke tau fakavaivai ke siʻi ui ʻa e, ke leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene pehē mai ke tau tafoki. Tafoki, tafoki mai, ko e hā e meʻa te mou fie mate ai. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e faʻahinga nānunga mo e faʻahinga nunuʻa ʻo e feituʻu ko eni, kapau te tau iku ki ai. ʻUhinga ia ʻa ʻene ʻofa, ʻa ʻene tangi taupili, ʻa e leʻo ko eni ʻoku ʻalovili mai. ʻA ʻene lea atu kiate koe ke meʻa mai, tafoki mai. Tafoki mai, he ko e ʻuhinga ia hangē ko e meʻa mau lave ki ai he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku ʻikai ke tau alea. ʻOku ʻikai ke tau alea pea mo e taimi mo e ngata ʻo e faingamālie. ʻE lava ke hoko mai ʻa e ngataʻanga ʻo e faingamālie ʻi ha taimi pē. Hoko mai hā, hoko mai he mate. Ko hai ʻoku ne ʻilo e ʻaho hoko mai e mate? ʻOku taʻeʻaloʻaloa, ʻoku taʻeʻamanekina. Ko e fiha ʻene moʻui ʻi māmani, naʻa nau taʻeʻamanekina, ʻikai ke nau lavelave ʻiloa ʻa e ʻaho ʻe ui mai ʻa e mate kiate kinautolu. Ka ko e fehuʻi, ʻo ka ui e mate kiate koe he efiafi ni, ke mateuteu nai? Ke maʻu nai ke fakafeʻiloaki kia Sīsū? He kapau te ke ʻomi ha ʻuhinga kiate au he efiafi ko eni, tuku ke u tala atu kiate koe. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga ʻoku toe kehe ia mei hoʻo haʻu kia Sīsū Kalaisi, ʻo fakatomala pea ke tali ia, ʻoku ou hanga ʻo poleʻi koe he efiafi ko eni, liʻaki muʻa e toe ʻuhinga ko ia. Tau tuku muʻa e ngaahi founga kehe, ka tau haʻu muʻa ki he founga ko ē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai. Talamai ʻe Sīsū, ko au pē hala, ko au pē moʻoni, ko au pē moʻui. ʻIkai ke aʻu ha taha ki he moʻui ki hēvani, ki he Tamai, kuo pau ke tau fou kotoa pē ʻia Kalaisi. ʻAki ia e meʻa ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u poleʻi koe, he ʻoku ou ʻilo ʻoku tokolahi ʻa moutolu ʻoku mou fakakaukau, ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, ko ʻetau hala ia ke tau ʻalu ai ki hēvani. Tuku muʻa ke u hake atu e moʻoni ko eni, telia naʻa hoko eni ko ha fakahala kiate koe. Telia naʻa hoko eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo taʻofi koe ʻo aʻu ki he moʻui. He koeʻuhi ko e founga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe kehekehe. ʻA e founga ʻa e ʻOtua ki he kautaha ʻoku tuʻu mo e siasi, taha mate pē ʻene founga. ʻE fakatonuhia ʻo fai fakataha pē ia ʻi heʻetau haʻu ʻo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku ke fai e kiʻi lotu ko eni. Kapau ʻoku ke fie lau e lotu ko eni te u fai, ʻoku ke lau ko e lotu ia ʻaʻau mei he tefito ho loto. ʻOku ou ʻiloʻi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui koe he efiafi. Kapau te ke angimui mai. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga lea pē ʻaʻau ʻoku ke fie ngāueʻaki ʻi hoʻo tautapa, ʻi hoʻo fie moʻui. Kehe pē ke ke manatuʻi e moʻoni ko eni, ko e pekia ko ē ʻa Kalaisi ʻi he feilaulau ʻo e kolosi, ʻoku feʻunga ʻānoa ke ke moʻui ai. Ko e tūkunga fakakaukau ia, mo e tūkunga loto, mo e tui ʻoku totonu kiate kitautolu, ke lava ke tau maʻu ai e moʻui, ke tau ʻiloʻi ko Sīsū mo e feilaulau ʻo e kolosi, ʻoku feʻunga ʻānoa ia ke tau moʻui ai. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ai ko koe pē. Muimui mai muʻa he kiʻi lotu ko eni. Ke fai e kiʻi lotu ko eni pea ke angimui mai. ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Ke ke ʻaloʻofa mai maʻaku. Fakamoʻui au. Fakamolemoleʻi ange muʻa ʻeku ngaahi angahala. ʻOku ou tui kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻAfiona. Naʻe pekia he kolosi. Naʻe telio ia pea naʻe toetuʻu. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga ʻānoa ia ke moʻui ai. ʻOku ou tali ʻa Sīsū ko hoku ʻEiki ia mo hoku Fakamoʻui. Mālō Sīsū hoʻo fakamoʻui au. Mālō hoʻo fakahaofi au. ʻĒmeni. Tui kapau naʻa ke fai e kiʻi lotu ko eni, ʻoku moʻoni ia mei he tefito ho loto, ʻoku ou tui hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui koe. Ka ke ʻilo, ʻikai ke loto ke ke fai ʻaki pē ʻa e lau ko ē ʻaʻaku. He koeʻuhi ʻoku ou tui ki he moʻoni ko eni, ʻa ʻenau lave ki ai ʻanenai. Kapau ʻoku moʻoni ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui koe, kuo pau ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu e fakaʻilonga kia koe. Talamai ʻe he folofola, ʻe fakamoʻoni hono laumālie mo ho laumālie, ko e fānau koe ʻaʻana. Ke sio, pea ʻikai ngata ai, te ke sio ki he liliu ʻi hoʻo moʻui. He ʻikai ke tui ʻe tuku ʻe he ʻOtua koe taʻe ʻoatu ha fakaʻilonga. ʻE taha ia e ngaahi fakaʻilonga, hangē ko e talanoa, ke fakamoʻoni kia koe kuo ne fai e meʻa ʻi hoʻo moʻui, kuo ne fakamoʻui koe. Pea ke hiva haleluia, pea ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ʻoku ou poleʻi koe, ʻoua naʻa ke mavahe meia Sīsū. Nofo maʻu, muimui ʻia Sīsū, tui pea ke falala kiate ia he ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui. Lau ʻa ʻene folofola, talanoa kiate ia he lotu. Pea ke feohi mo ia he ʻaho kotoa pē. Tauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu, pea te mau toe foki mai he uike kahaʻu na, he taimi tatau pē, fakahoko atu e fatongia mo e polokalama ko eni, kae ʻoleva pē ko e pole ʻoku mau fai, kae ʻoleva pē ʻo foki mai ʻa Sīsū, ke ʻave ʻa hono kakai, ʻa hono kakai ʻoku nau maʻu talangofua mo muimui ki heʻene tuʻutuʻuni, fakatomala pea tali ʻa Sīsū. Once again, ko au Sone Fuahala, Kiliati Fuahala, Lui Vaitaki, ʻoku mau kaungā taʻataʻalo atu kiate kimoutolu, pea mo e ʻofa lahi, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu, ʻo tau feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu na. ʻĒmeni. ʻĒmeni.